Nonakib Al-Alimul Allamah Qadhi Haji Ahmad bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa semaraknya syiar Islam di Kalimantan ini tidak lepas dari jasanya Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari dalam membina kader-kader ulama sebagai penyeru syiar Islam di Kalimantan pada khususnya dan wilayah Indonesia pada umumnya, bahkan sampai ke Asia Tenggara. Mufti Haji Muhammad As'ad adalah cucu pertama yang dididik langsung oleh Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari, sehingga beliau mewarisi ilmu-ilmu agama dari kakek-kakek. Serta beliau diangkat menjadi guru bagi kaum laki-laki di dalam pagar Martapura. Kemudian beliau kawin dengan Puan Hamidah binti Abdullah, bermakam di dalam kubah Datuk Taniran yang berasal dari Kampung Berimau Kandangan dan memperoleh beberapa orang putra dan putri. Salah satu dari anak Mufti Haji Muhammad As'ad, yaitu Al-Alimul Allamah Haji Ahmad, menjadi pengganti dan mengemban tugas meneruskan perjuangan datuknya Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari yang dikirim untuk dakwah Islamiyah di kampung beliau Kandang. Kedatangan Al-Alimul Allamah Haji Ahmad di kampung Berimau Kandangan mendapatkan sambutan yang hangat dan penuh kegembiraan. Kemudian sesudah beliau menetap di Berimau Kandangan, Al-Alimul Allamah Haji Ahmad menjadi panutan dan rujukan bagi masyarakat. Maka banyaklah orang-orang belajar kepada beliau. Akhirnya keberagaman masyarakat Berimau pada khususnya dan Kandangan pada umumnya berdasarkan syariat agama Islam yang berpaham ahli sunnah wal jamaah, seperti yang telah dirintis oleh datunya Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari. Terlebih lagi setelah kedatangan adik beliau sendiri, Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Thayyib, yang menyebarkan syiar-syiar agama Islam di kampung Taniran Kandangan, sehingga Kandangan dan sekitarnya menjadi pusat pendidikan agama Islam yang dibawa oleh dua orang bersaudara ini. Al-Alimul Allamah Haji Ahmad adalah seorang ulama yang ikhlas dalam berdakwah baik siang maupun malam. Beliau membina masyarakat Berimau dan sekitarnya. Beliau juga merupakan ulama yang berani dalam menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Beliau sangat dihormati para muridnya dan masyarakat, serta pada diri beliau tertanam sifat-sifat kebaikan seperti wara, tawadu, pemurah, dan sabar, sehingga menjadi tauladan bagi keluarga, murid-muridnya, dan juga masyarakat pada umumnya. Dalam memberikan pengajaran ilmu-ilmu agama, banyaklah orang yang belajar pada beliau. Bahkan menurut riwayat dari tetuha-tetuha dahulu, banyak dari bangsa jin yang mengikuti pengajaran atau belajar ilmu-ilmu agama kepada beliau. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehidupan berumah tangga mula-mula Al-Alimul Allamah Haji Ahmad kawin dengan Aisyah binti Al-Alimul Allamah Qadhi Haji Mahmud bin Asia binti Maulana Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari, mendapatkan 6 orang anak. Kemudian Al-Alimul Allamah Haji Ahmad kawin lagi dengan Khadijah Jamuntah, mendapatkan 3 orang anak. Kemudian beliau kawin yang ketiga dengan orang Berimau dengan mendapatkan 5 orang anak. Jadi jumlah anak dari Al-Alimul Allamah Haji Ahmad sebanyak 14 orang yang beranak pinak menyebar ke daerah Kalimantan, Sumatera, Jawa, dan lain-lain. Di antara karamah Al-Alimul Allamah Haji Ahmad beliau, Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang-orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama keramat beliau
Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Ahmad Beliau Haji Ahmad Belimau pernah beliau melaksanakan sholat Jumat di Masjidil Haram Makkah, sedangkan beliau pada waktu itu berada di Martapura. Yang kedua, beliau mengerti dan bisa berbahasa binatang. Yang ketiga, beliau banyak mempunyai murid-murid dari bangsa jin. Yang keempat, beliau dapat menundukkan buaya yang ganas. Dikala itu semua beliau mau dalam keadaan sangat mencekam karena buaya yang ganas berkeliaran, bahkan sudah memakan banyak korban. Berdasarkan hal tersebut, masyarakat meminta bantuan kepada Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad untuk mengusir buaya tersebut. Akhirnya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan doa beliau dapat mengusir buaya itu dan aman tentramlah masyarakat dari gangguan buaya dan beraktivitas sebagaimana semula. Ketika jasad beliau akan dikuburkan kembali pada waktu pemindahan dari Pematang Panjang ke lokasi makam yang baru yang kita hauli pada saat ini. Di saat menunggu prosesi pemakaman makam jasad beliau disemayamkan, terlebih dahulu di rumah Kumala binti Abdul Karim. Pada saat itu hujan lebat dan keluarga beserta masyarakat yang hadir merasa khawatir kalau jasad beliau basah oleh air hujan yang disebabkan atap rumah tempat persemayaman jasad Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad dalam keadaan bocor karena sudah usang. Tetapi walaupun hujan lebat dan atap rumah itu bocor, tidak ada satupun tetesan air hujan jatuh ke dalam rumah tersebut. Ketika itu nampaklah keramat beliau. Air hujan tidak mampu menembus atap yang berlubang-lubang sehingga jasad beliau tidak basah oleh air hujan. Hadirin rahimakumullah, di antara keistimewaan Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Ahmad Belimau, Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim." Itulah keistimewaan Allah yang diberikan kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Dan Allah Maha luas pemberiannya dan Maha mengetahui. Pertama, pada tahun 2014 pernah ada seseorang habaib dari keturunan Al-Idrus dari luar Batang Jakarta berziarah ke makam Datuk Ahmad Belimau. Dan ketika beliau berziarah ke makam Datuk Ahmad Belimau, seketika badan beliau jatuh dan langsung pingsan. Maka dibawalah beliau ke rumah warga Belimau. Ketika beliau sadar, maka beliau bercerita bahwa ketika beliau ziarah tadi, nur dan cahaya dari Datuk Ahmad Belimau memancar keluar. Karena besarnya nur dari Datuk Ahmad Belimau, maka tubuh beliau tidak bisa menahan. Untung saja, kata beliau, tadi Habib Husin Al-Idrus luar Batang yang menolong dan menahan tubuhku, kata beliau. Yang kedua, dahulu pernah ketika Habib Umar hendak menghadiri tausiah di Jaro Tanjung, maka beliau singgah di kandangan untuk berziarah ke makam Datuk Ahmad Belimau. Ketika beliau di depan kubah Datuk Ahmad Belimau, maka beliau berkata, luar biasa kubah Datuk Ahmad Belimau ini. Setiap malam Jumat, kata beliau, di sini diadakan musyawarah para wali maju dan Datuk Ahmad beliau langsung yang memimpin musyawarah tersebut. Yang ketiga, pernah pada tahun 1980 Al-Arif Billah Syekh Muhammad Jeni Abdul Ghani Sekumpul berkata kepada murid beliau, "Saya mau ziarah ke makam datukku sekaligus guruku." Lalu bertanya murid tersebut kepada beliau, "Wahai Abah Guru, di manakah tempatnya?" Dijawab beliau, "Datuk Ahmad di Belimau Kandangan." Menurut riwayat kata Belimau artinya tempat mensucikan diri, karena di kampung Belimau ada seorang waliullah
yang mengumpul antara ilmu syariat, thariqat, hakikat dan Khalifah Syekh Maulana Jaddina Muhammad Al-Sad Al-Banjari. Yang keempat, pernah berkata Tuan Guru Channel Ilmi bahwa Kalimantan aman dari gempa bumi karena barokah anak Mufti Muhammad As'ad yang ada di setiap penjuru daerah, yaitu Datu Haji Abu Tolha Tenggarong, Datu Abu Hamid di ujung Pandaran, Datu Haji Ahmad Barimau, Datu Haji Muhammad Al-Sad Padatan, Datu Haji Muhammad Thayyib Daniran, dan mereka semua adalah pasak bumi. Mereka juga digelar dengan wali pendawali. Ahlak dan budi pekerti. Qala Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Dan sesungguhnya kamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlak yang sangat tinggi dan mulia. Akhlak budi pekerti beliau pertama tawadhu. Ketika bergaul dengan masyarakat, Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad bersikap sebagaimana adanya. Tidak ada sedikit pun beliau bersikap angkuh, meskipun kemuliaan dan karamah dari Allah Subhanahu wa taala tercurah dalam kehidupan beliau. Tetapi dalam mengayomi masyarakat, Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad sangat bersahaja dan membumi dengan masyarakat sekitarnya. Yang kedua, suka menolong orang. Dalam keseharian hidupnya, apabila ada salah satu dari masyarakat minta bantuan, beliau selalu memberikan pertolongan. Bahkan ketika binatang buas sekalipun seperti buaya, pengamuk atau bangsa jin mengganggu anggota masyarakat, maka beliau membantu masyarakat dengan memagari sungai Barimau dan menaklukkan jin pengganggu tersebut. Yang ketiga, Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad seseorang yang sangat humul atau menyembunyikan kemuliaan. Hal tersebut dibuktikan bahwasanya masyarakat di lingkungan beliau tinggal banyak yang tidak mengetahui bahwa beliau adalah zuriat dari Jaddina Syekh Muhammad Al-Sad Al-Banjari Kelampaya, karena beliau sangat menyembunyikan nasabnya. Yang keempat, beliau bersifat wara dan juhud. Beliau sangat menjaga suatu apapun daripada yang subhat, apalagi yang haram. Dari karena itu, kehidupan beliau sangat sederhana dan juga sangat juhud, tidak memikirkan urusan dunia semata, tetapi untuk kemaslahatan agama dan umat. Yang kelima, pemurah. Beliau suka menolong orang dengan harta, tenaga, dan pemikiran, sehingga masyarakat Barimau dan sekitarnya sangat mencintai dan menghormati beliau karena sosialnya. Beliau yang sangat luar biasa kepada masyarakat dengan membantu dengan harta apabila ada yang kesusahan. Di dalam penyampaian dakwah dan mengajak menghadapi masyarakat, beliau selalu sabar dan santun, tidak mengenal lelah walaupun ada di antara orang-orang yang tidak senang memusuhi beliau. Maka beliau tetap memaafkan dan tidak pernah membalas terhadap orang-orang yang menyakiti beliau. Bahkan beliau mendoakan dengan kebaikan. Beliau selalu istiqomah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyampaikan dakwah, tidak pernah putus asa dan berhenti sampai akhir hayat beliau. Menjelang akhir hayat beliau, qala Allah Subhanahu wa taala, alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Artinya orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan yang baik oleh para malaikat dengan mengatakan Assalamualaikum, masuklah kalian ke dalam surga dengan sebab apa yang kalian kerjakan. Waktu berjalan, tugas berat dalam berdakwah siang dan malam tidak pernah berhenti,
Selama kurang lebih 37 tahun lamanya beliau berdakwah di kampung Belimau dan sekitarnya. Maka mulailah lemah kondisi jasmani beliau. Hari berganti hari. Pada ketika Al-Alimul Allamah Haji Ahmad selesai melaksanakan sholat asar dalam keadaan yang sangat mulia, yaitu membaca Al-Quran, kalam Allah yang agung, maka ketika itu kembalilah ruh beliau yang mulia menghadap sang Khalik kekasih tercinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tepatnya pada hari Rabu tanggal 21 Rabiul Awal tahun 1257 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 12 Mei 1841 Masehi, dalam umur kurang lebih 68 tahun, maka langit pun mendung menyaksikan wafatnya seorang yang alim, yang dikasihi oleh Allah, dengan diiringi tangisan kesedihan keluarga, murid, jiran, dan para pencintanya. Kemudian beliau dimakamkan di Pematang Panjang. Qala Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam ridha dan diridhoi, maka masuklah di dalam golongan hamba-hambaku yang kukasihi, dan masuklah ke dalam surga.